Kedam tangan ni thengpi beha paper ke claim atung KSA inglong pho atuma phan ikhom amotor along patangka suri pho atangka KN dun pa koi kipi ajoy ni KSA inglong pho volong komanchi head branch amai pukiran tok bia hin pen pherang ki amai kangni pini thang ni phai kre pli arni KSA inglong pho volong komanchi head branch amai pukiron tok bia hin pen pherang ki amai kangni nang kokke kedam tangan ni thengpi beha paper ke claim atum KSA asong atuma phan ihum amotor along pentang kasuri pho kipi lapen ke endun bu akoi kipi ajok sipini kiron tok bi kaning jia tengki ahok kali lapen alang lituma phan karbok thap ajok alang litum phan dia cho hangvek nang ji kali pulutang te alang tum sodak pen insai pon nang kok bola pen koman tu neta alang litum lason claim lapen madu bang pung atum le behabe bar claim posita me lason akoi pinang ne se alang li ningje lapen Karbi Anglong Forest Department dokok apita aron re pen thengpi kang hu paruhum long arat ke Forest Department pentong hobang ke thoma mate Forest Department atumta joy pentong ke sarab don ke dokok ma pata alang li arjupontu jongsi pini pen aron re pen thengpi kang hu asai deng bom lang lapen Forest Department atumta ke sarab don dokok lapen kang hu thekdun long lok ta thekdun long lepu separjan rong polote alang li tum asong ahin pen angdeng kaprek akache song angdeng tame deng nang kok pupusi alang le pherang kya mai pe nam jaipon bolong koma jipen jersong sing report Karbi Daily News sing long kho ahin pen press meet kipa report lagi iposi labang so press meet padunang kok ma labang ke lapu lo kedam tangar ni oktai ruya prang alam lang thera long thengpi abeha mate thengpi ade par ke claim atum nilitum kiesing long photo mo phan nong no nang ki jo paso puthak sikini nitum na bangso apresmit padonang ko lo kupi pen koson pen tong alang litum nilitum kiesing long photo mo phan nong no nang ki jo long pop ne nong no nang ki jo long pop puthak ke la helo thengpi बेपार के क्लेम तुम along pen kiese inglong pho tum thengpi ke papara nam par trip along tangka suri phoposi ke endun kusi thengpi बेपार lang ther along thengpi बेपार ke क्लेम tum nong nang ke jo public materat along nani dukan along nani public place along la sonsi kaning jeje se kupi posi kaning je long pop ma lapen koma phansi kipi long ma laso puthak ni tum retarded bomb lo oi fit ta meli tum kiese long pho along ke claim abang pu tum ke abang so long trendun long le lape mate labang so tangka endun long le le kupi apotsi labang so alam kaning je long pop lo pustame ni tum alang ni tum aphan apor pilo ki posi nang ni tum labang so alam ning je long pop ma klar dak pen lam the nang cetak lang ta pustame pinier ni anta nili tum along labang so klar dak pen alam na anta cepak lang kelang jong si nang ni tum jong si ning je det pulote nili tum phan diang chang nang ji posi nili tum kies ing long pohim pen pachingro oi phis tame pinier ni anta me alang ni tum nili tum along wang welang lapen dias tame chang kelang asining duklo isini ni tum aphan trendun long le pin pen nong no nang kibi akoi nang kibi khap labang ke ni tum kieseng long pohin polong ko maji he bransin kan kami sining duklo che choklem long le pin asai si nong no nang kibi pulote dasini ni tum kieseng long pohin pen ke alang ni tum aphan isi tipu dam jibang ke lalo nang ni tum labang so asai bang prabjin pening ton nang kokpo atheni li tom phan lason nong no nang ki jopo lasi pipo si labang so athing pi abepar anang itum ki kem long pop katen ke supply rong aret ma englong alok pen teng pi ke supply long aret labang tai simang humi melo theli tum Karbi englong along non langgam te teng pi rong stameli tum englong alok le dam stame abe pin lo lapen department atum do kok sitame labang so thengpi machine pen kerot long aret ke supply long aret ke kipot ma
isi manghumi me alam lolata si forest department dokok ati sitame lahai thengpi kang huponolong aret konane Guwahati konane Doboka konane Nawang agari gari ke ponlong aret tabang isi manghumi me the forest department western northern tamelang litum do ki posi lahai long lang litum lang dedet ma katai nilitum arjing tungdu jongsi forest department na tumta tabang solong joy pen kacerap dun dokok pulute nilitum pinap ten abang ke nilitum same kiri tarli babang nilitum dokok po alang litum forest department dokok pen stame palong ni forest department dokok sitame labang so atheng pi kang hupon longoret lapeng longoret long ke plak mesin pen ke plak supply longoret ki potma kuisi mang humi melo lasi niltum kiese bolong ko maji hoiten isi forest department atum han ta chuneng ri kang tum ke lahelo pena bang alang litum methang duty checklemsi ahin alang litum site visit si lahai huye puthak ritarli damji fansi litum kiese bolong ko maji advance pen chuneng ri lo apen ajo sitame lang litum amethang duty checklem pen keton kelang dun cari pameji fansi litum kiese bolong ko maji advance pen stame chuneng ri lo tapen kewang jilang arni kaprek ape part lung thans stame litum kiese bolong ko maji advance pen ka chuneng ri kang tum ke lan lo nilitum aphan nongmu nang ki jo thap khede ji kadu obe fan stame litum chuning rilo jongsi lason kewang jilang arni komarne tum kiesing long kho amen en pen kaprek akam ti claim i jongsi charju long lok pulute nilitum sodak pen nilitum insai ponang kokpo asi lai hui ke claim long komane saguri ke claim tum dokok thai komane kaprek akam claim tum dokok thai samini nilitum bangke kewang jilang arni bangke nilitum kiesing long ko hin pen ke lang ponding dilo kapreng step sini tumbang teng ponang kokpo